Ah, para kay Ate Dele. Ayun o, picture mo Ah, daw, picture. Ate Dele. Aray! Aray! Kevin. Video to, video. Kay Ate Ayan. Dele. Hello! Anak ko po, ayan. Batiin mo na lang, batiin mo. Hello, Tita Deli. May ansal to. Sumpungin. Ay, sige. Ah. Wala ka chinelas. Ah, Kemberne, para kay Ate Dele. Ay. Bate. Oh, message. Happy New Year. Happy New Year. Kinidiktahan. Ah. Mensahe. Bang sasabi ko. Kinausap ko na kagabi. Kinausap ko na pala kagabi Ate Dele. Wala tayong magagawa. Hindi ako kumibo eh. Hindi ka raw kumibo. Si Ate Luz. Hello. Happy New Year. Ano pa ba? Wala na. Wala na nasabi. Ito. Ay, mo ba? Suot na. Pose. Okay na? Yun na yun kay Kemberne. Ayun na yun. Yun na yun. Yan si Prince, nagsasapatos. Loob tayo ng bahay. Nek. Para kay Ate Dele. Tapos ka na ba? Si Nanay. Hello, Dele. Happy New Year. Message daw. Ano bang sasabihin nyo kay Ate Dele? Ginaldo ko. Ang ginaldo ro namin. Joke lang. Titi ko. Titi. Alin, ore? Hello, Tita Deli. Pogi ko. Ayun pang date. Panday. Kasi naman, gilgil sa... Sa Bagrik. Ayan, no? Ito si ate, buntis. Nagsilaigang buntis. Ah. Baby. Ito ang junior ni JR. Hindi pala junior, DJ pala, DJ. The Junior. The Junior. Ah. Hello, Tita Deli. Lola. Ah, bate. Ay, Lola pala. Parang madilim. Hello, Tita Deli. Happy New Year po. Oh, DJ, bati daw, Baby ni DJ. Rick. DJ, baby ni Rick. Oh, baby, bate. Eh. Yung nanay, ano pang sasabihin? Hingi po panggata. Panggatas? Mahina po gatas eh. Tumatapon nga eh. Bona lang, bona. Si ate malakas gatas. Bye-bye! Kuya Kevin. Tapos, Tingin ko nga, panoorin ko muna. paano i-post to? Pinutin mo lang.